Haying pangtokadoriba khongjom deda Leingak official Amadi BJP ka Chatminnariba Khudingmakta Thamliba Boycott Hangdokpa Leite haina kokomina fongdorakle Manipur Leingak na kokomida wari sanabagi chebao pirakpa Leite hauzik oiba fibam asida Leingak ka wari sanabagi phirep Leite haina kokomina sengdorakle loinena haying pangtokadaba khongjom deda Leingak official Amadi BJP ka Chatminnariba Khudingmakta Thamliba Boycott Hangdokpa Leite maramaduna Leingak ki luchingba singna khongjom de thorom yawa lakpada lambida thoktuna democratic oiba kholaw lawbi haina kokomiki spokesperson Nahakum Santana Fondurakli. Strong law with the Tokiba, Livak Tiba Todo Asike, Achumba Wail Putopiu, Amadi, TM Kasom the Cookie Militant Sing Nazatakiba, Atekta, Lake Drabamio, and Hat with the General Muishing Fadana, Ahak Paserak Bigatavani Haiduna, Leingak Asida Takshin and Laklabasu, Nasi Fawa, Leingaki Maikadiki, positive Weber response Amata Pidana lady. Asikumba Leingak Asiki Tokshadaba, Mong Asida Kochauner Lamdamasiki Miamna, Achumba Langalangzin Putopiu Haiduna, Makal Makakaki Kongjang Jungs in the Lakli. Masida Natana, Miam Democratic or Maungda Kongjang Jangsinvada, Manipur Police ki mioi singna miyam namthanabagi pandamda hospital la tear gas cell caption ba amadi Kongjang loi singphaduna phu cheiba tawrakli ba se makhata na tawbigeno amadi Manipur gi hauzik oiba fiba masida miyam gi apambagi wangmada thabak tawriba Leingak asika kokomi gi thomi singa hiram amatada wari sanabagi phirep hauzik fawbi oina leitri hainasu mahakna makhata ki tangkang naina lakwa legidaba singi matung manungda trong lobby tawdok tang tare andak kitagi tang tare sigi matangda akhoi hojik laiba agitation sing amadi laiba situation sigi matangda kongjang si kaujabani kokomina ngasai gi laigidraba angang sing sigi matangda amadi CRPF na kapada laigidraba ahum sigi matangda government da akhoi na haiba akhoi na pamjaba haijaba pot ama baw hojik paw sakarna mapung phana detail oina haitare puthorokpa leitri adagi su game gi matangda madugi potu da tawriba tabak tu da thai sengna UK left ki UK ne gi mi sing do taseng na chenarabra karam mongda chenari no haibro su khangan ba leitri su game gi matangda adai anakpada leiba su game sing maru oina akoi gi sigi keno da litan da kapna riba jaga si da leiba su game sing gi detail sing amadi magi mari leinaba khulai masing sing adagi ke manung du da noi kapna ba numita mi kya lei mapanda kya lei haiba detail sing do sakana koida khangan ba leitri akoina yamna hindrance oiba yamna kenogi mawong da koi lebak miyam gi mamang da yam phajada mawong da natabida akoigi democratic oiba mawong da akoigi play card sing pairaga akoina lauriba kholaw sing se masi se governor su lakani adagi laiba leiriba chief minister lakani MLA sing lakani moigi mana kong sing da mana pangaba mana kong sing du da sigumba mamit tangaba mamit sing du da sigumba kholaw sing se moida amukana yohan bigi tanjadu hayeng soidana lomina se haibdu aduma thamjage